Өлөөн эбэҥки национальнай оройуонугар Томтор Таастааҕы айылҕа сэтэх баайдаах сири туһаҕа таһаарыыга үлэлэр саҕаланаллар. Манна бэлэмнэнии быһыытынан олохтоохтор доруобуйаларын туругун Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй институтун үлэһиттэрэ көрдүлэр. Научнай сотрудниктар Дьэлиҥдэ нэһилиэгэр 2 нэдиэлэ устата үлэлээтилэр. Вера Ларионова матырыйаала. Биригээдэ 700 нэһилиэнньэлээх нэһилиэк дьонун 60 бырыһыанын чинчийэн көрдүлэр. Аныгы технологиялаах аппараттарынан сорохторго ыарыыларын тута быһааран, практическай көмө оҥорон тутатына эмтээтилэр. Куорат быраастардаах бэйэлэрин туохтарын Бу медицинскэй-научнай кэтээн көрүү оройуон дьаһалтатын үбүлээһининэн ыытылынна. Ааспыт сайын Хотугу сир прикладной экологияҕа институтун үлэһиттэрэ Томтор таас учаастагар чинчийии ыытан радиационнай фон билиҥҥи кэмҥэ нуормаҕа турар, хамныыр харамайга куттала суоҕун бэлиэтээбиттэрэ. Онтон биһиги институппут сэдэх сир баайа хостонуон иннинэ Дьэлиҥдэ төрүт олохтоохторун уопсай доруобуйаларын туруга хайдаҕын кэтээн көрөбүт, диэн профессор Вадим Григорьевич Кривошапкин кэпсиир. Баһыттар иҥин өттүлэрэ бу аһара доруобайдар. Тепто туохта физически аһара үчүгэй доруобуйалаахтар. Проба идэ барабыт хепте хаан онтубутун манна оҥоһуллубат онно биһи бэйэбит лабораторияларбытыгар ыйан оҥоруохпут. Илиҥдэ олохтоохторо кэлэ сылдьар биригээдэ быраастарыгар аныгы аппараттарга доруобуйаларын сиһилии барытын көрдөрүммүттэриттэн астыммыттарын кэпсээтилэр. Куоракка барыахтаахтар манна көрдөрүммүттэрэ үчүгэй ба. Элбэх пайки көрдөрдө уочарат манна күн аайы. Айылҕалыын алтыспыт Дьэлиҥдэ олохтоохторо мантан инникитин биһиктэрин ыйаабыт сиригэр чөл доруобуйалаах, чэгиэн өйдөөх-санаалаах, инникилэрэ кэскиллээх буолууларыгар тэриллибит бу научнай экспедиция үлэлэрэ түмүктэрэ оройуоммутугар туһалаах, көдьүүстээх эрэ буоллуннар. Вера Ларионова, Саха телевидениета, Өлөөн.